kami. I bas paksa enda kita ibereken Tuhan denga kesempaten, lako banci kita mempersiapken dirita, lako ikut merenungken Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu tanggal 10 Oktober tahun 2021 enda. Kekelengen ni Tuhan, sope denga sirenungken ntah pe ipeseh kami renungen enda, mari sipesikap ukurta, sidahi Tuhan i bas pertotonta. Ertoto kita. Bujur Bapa si dem alu kekelengen. Iatankenndu denga kal kami ikut merenungken bahkan mpeseh katandu. Ajari kami, Tuhan. I bas kekoten kekurangen kami, sempurnaken kerina. Gelah i bas pimpinen Kesah Si Badia si nemani kami, ngasup kami nuriken kebenaren katandu, bage pe ngantusisa ras ndalankensa i bas geluh kami. Endam pengarapen kami i bas Kristus, kami reh ku lebe-lebendu. Amin. Kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda, mari sioge erpalasken Kitab Perbahanen Rasul-Rasul pasal 20, ibenaken kami, iogeken kami ayat 32 seh ku bas ayat 35. Bagenda katana, "Janah genduari kuendesken kam ku bas pengepkepen Dibata, dingen ku bas kata lias ateNa, si ngasup mpegegehi kam dingen mereken pasu-pasuNa man bandu, e me pasu-pasu si nandangi iberekenNa man kalak si enggo ipilihNa. La pernah aku ersura-sura gelah ibereken man bangku pirak ntah emas ntah uis. Kam pe ietehndu nge maka tanku enda nge erdahin guna keperlunku ras teman-temanku. I bas si enda kerina enggo kucidahken si man usihenndu. Kita harus mejingkat erdahin guna nampati kalak musil. Ingetlah kata si ikataken Tuhan Yesus nina, 'Malemen kap ate i bas mere asangken i bas ngalo.'" Endam kata Dibata si enggo iogeken kami si menjadi renungenta i bas wari Minggu enda. Syalom man bandu kam kerina, dingen salam sehat perpulungen si ikelengi Tuhan. Mbelin pengarapen ras pe pengataken bujurta man Tuhan. I bas Ia ngarak-ngarak kita, sada minggu berlalu enggo banci sibentasi, dingen harapen ras pengendesen si paguh man Tuhan, gelah Dibatalah tetap si negu-negu kegeluhenta, si ngkuhi kerina kai si iperluken kita, bahkan memampukan kita untuk dapat melakukan kehendak Tuhan i bas kegeluhenta. Sada hal lebe, erpalasken tema emkapen malemen mere asangken ngalo. Erpalasken tema enda, ipersingeti kita kerina. I bas kita nuriken Kata Dibata, i bas kita ngaloken Kata Dibata, usur kal kita memahami kerna mere ras ngalo. Tapi amin pe ikataken sangapen mere asangken ngalo, buen denga kalak merhaten ngalo asangken mere. Guna banci mpesikap kita, guna banci menggiring kita gelah banci sangap kal kita. Siakap adi kita banci mere, ras malem ateta i bas kita banci denga mere. Mari kita ipersingeti arah Kata Dibata si menjadi renungenta i bas wari Minggu enda. Sada hal lebe kekelengen ni Tuhan. Adi sipergermetken, sipepayo i bas kegeluhenta, tentuna lit piga-piga prinsip si iajari kita. Gelah i bas kita mere e, ini menjadi satu pemahaman yang sangat mendasar dan dalam sipahami, gelah i bas kita mere e, banci enda sipesikap kegeluhenta, meriah ukurta, malem ateta, adi banci denga kita erpemere. Jadi i bas si enda, lit piga-piga poin si menjadi tolak ukurta, lako banci enda mengingatkan kita, menggiring kita, gelah banci kita berinisiatif, lako banci mereken si lit i bas kita, guna banci nampati beban kalak si deban, khususna mpermuliaken Dibata. Sada hal lebe nina emkapen, adi kita mere, jangan pernah harapkan apa yang kita berikan itu akan dikembalikan oleh yang menerima. Sebab Dibata je lit baginna melihat dan memperhitungkan keiklasanta, ketulusenta i bas kita mere man kalak si deban. Si peduaken nina, mere e me salah sada bukti lit kekelengen i bas kita. Rusur kita berbicara soal kekelengen, tapi adi labo tersuruh ukurta mere, mungkin saja kekelengenta e langa sempurna perdalinenna. Jadi bukti ketika kita memberi adalah tandana lit kekelengen bas kita. Ras prinsip si peteluken, emkapen, kerina si ibereken kita man kekelengenta, man temanta manusia, enda kerina i bas Dibata nari rehna. Adi i bas Dibata nari rehna, kita enda hanya sebagai alat ataupun perantaraan Tuhan, lako banci meringankan beban orang lain. E maka, ula sempat kai si ibereken Dibata e, aturannya hak orang lain, tapi kita pakai untuk diri kita sendiri. Prinsip si peempatken, emkapen, i bas kita mere, geluhta pe sehat kita secara rohani. Endam piga-piga prinsip si membawa kita gelah banci malem ateta mere asangken ngalo. Terdauhen i jenda, mari kita belajar dari nats si menjadi renungen i bas wari Minggu enda sebagai inspiratif i bas kita berbagi. Sada hal lebe i jenda, Paulus ningetken man kerina serayan-serayan Tuhan si erdahin i Epesus. Uga kegeluhen perpulungen e, uga kegeluhen serayan e kerina. Kerina enda i bas pengepkepen Dibata. Dalam pantauan Tuhan, dalam pemeliharaan Tuhan. E maka Dibata nge enda si memberkati kegeluhenna, si mencukupken kebutuhan jasmani rohanina, si mengubah perukurenna, gelah ula lit i bas kegeluhen perpulungen e ngalo ngenca ka atena, ngidoi ngenca atena, ia ngenca ranakenna, keperlun kalak si deban la pernah pikirkenna, la pernah ranakenna uga sekelewetna ras si debanna. Perukuren si iubahken Tuhan enda kerina dalam pemeliharaan Tuhan, kita akan dijadikannya seturut dengan kehendak-Nya. Jadi uga Paulus mpegegehi, mengingatkan, mengajari perpulungen bahkan serayan si lit i bas Epesus enda, gelah perpulungen e arah pemabai Paulus, arah contoh si ibereken Paulus. Paulus juga bekerja dengan tangannya untuk bisa memenuhi kebutuhan hidupnya, begitu juga dengan rekan-rekan sepelayanenna dari pekerjaan dan bekerja yang mereka lakukan. Jadi, serayan e pe, rikutken perpulungen e pe, harus bekerja, mau peduli, bahkan banci arah pendahin e pe, perpulungen rikutken serayan e banci menjadi pembebas bagi orang-orang yang bisa dibantu dari hasil pekerjaan mereka dan kemampuan mereka untuk bisa menolong orang lain. Jadi kai si ikataken Paulus enda? Dia ingatkan kembali bagaimana perkataan Yesus, "Malemen kap ate i bas mere asangken ngalo." Adi enggo lit ulih pendahinta, enggo lit kemampuanta untuk mbereken solusi man kalak si deban, jangan pernah pikirkan itu untuk kepentingan kita. Kengasupenta menjadi pembebas, menjadi penampat man kalak si deban, enda kerina i bas pemeliharaan Tuhan maka sialoken. E maka gelah kalak si deban pe itandaina Dibata, igejapkenna dia juga dipelihara oleh Tuhan. Marilah kita nggeluh guna nampati. E maka ikataken Paulus jenda, kehadirenndu, kinijingkatenndu, i bas kam erdahin, banci nampati kalak musil. Senina ras turang si kelengi Tuhan. Adi sinen kerna pesan apa yang disampaikan oleh Paulus, tentuna i jenda ia mengingatkan, mendidik, bahkan mengajar jemaat Epesus, kerina perpulungen e termasuk serayanna, gelah banci arah kai si ipersingeti Paulus enda, i tengah-tengah kegeluhen perpulungen Epesus, teridah i jenda i bas keberadaan status sosial si bermacam-macam, termasuk lit je kalak musil, tapi mereka bisa dibebaskan oleh kehadiran orang yang percaya i bas pengepkepen Dibata kegeluhenna. E maka adi sinen pe Masmur 41 ayat 1 seh 4 si menjadi ogenta i bas minggu enda. Uga akapndu Daud erpengendes i bas ia ngenanami kegeluhenna i bas keadaan sakit, susah hati ras si debanna, tapi malem atena muat bagin i bas ndahiken si ngena ate Dibata. E maka i bas keadaan sakit pe ia, tetap ia mindo perkuah ate Tuhan. Bagem kepeken kegeluhen kalak si enggo ikepkep Dibata. I bas ia erdahin untuk Tuhan, i bas ia ncidahken sura-sura Dibata, lit pe perbeben kegeluhenna, tapi tetap ia erpengendes. Sebab i bas ia erpengendes e, datna kemalemen ate. Bage maksud Paulus ndai man kalak Epesus. I bas erpengendes, i bas ia nggeluh, i bas pimpinen ras kepkepen Dibata, lit pe je kalak musil, tapi malem atena. Erkite-kiteken datna nanamna kehadiren kalak si tek e lako banci jadi penampat man bana. Bage ka pe i bas kitab Kuan-kuanen pasal 19 ayat 17. Arah enda pe teridah bahwa arah ja pe dalanna kita nehken si ngena ate Tuhan. Kuh dalinna. Tinggal genduari i bas nehken si ngena ate Dibata e, lit niatta ntah lang. Tapi Tuhan selalu memberi peluang untuk bisa kita lakukan kehendak Tuhan. Adi lit niat i bas ukurta, pasti lit kin dalinna lako banci dalinta berbagi dengan orang lain. Berbagi ningen e bukan hanya dalam bentuk materi saja, tapi berbagi kita dari waktu yang kita berikan untuk menguatkan orang lain, dari ilmu yang kita miliki bisa membantu orang lain. Ras si debanna melala kal kita banci nampati kalak si deban. E maka i bas minggu enda, tentuna erpalasken kai si enggo iaturken i tengah-tengah gerejanta. E me Minggu Penjemaatan YKPD, bage pe Pak Gelora Kasih ras PPOS Sukamakmur. Tentuna enda litken i bas gerejanta GBKP ini adalah alat ataupun sarana yang bisa kita curahkan perhatin, bage pe kemampuan kita mereken man kerina unit-unit si lit i bas GBKP, terkhusus Alpha Omega, PPOS Sukamakmur ras Pak Gelora Kasih. Mari senina ras turang, mari perpulungen ni Tuhan kerina. Arah ja dalinna kita banci erpemere, arah kepedulian kita dan jiwa empati kita terhadap saudara-saudara seiman di dalam Tuhan. E maka arah kata Dibata enda, adi lit denga si ngolangi perukurenta, adi lit denga penghambat si erbahanca kita la nggit mere, Firman Tuhan hari ini yang kita terima, rikutken renungen i bas wari Minggu enda, singkirkan penghambat si erbahanca la kita nggit mere. Lako banci sihadirken ras sigejapken dirita, ikepkep Tuhan nge enda kita kerina, iberekenNa modalta lako banci kita peduli ras pe mere man kalak si deban. Kesadaran inilah membuat kita muat bagin lako banci nehken kekelengen man senina dingen turangta si membutuhkan uluran tangan, bahkan perhatian kita. Endam kata Dibata si menjadi renungen i bas wari Minggu enda. Tuhan Yesus memberkati kita kerina. Ertoto kita. Bujur Tuhan, sampati kami ngertiken ras ndalanken sura-suraNdu. Pengarapen kami pe Tuhan, sempurnaken Kam persikapen kami, bage pe niat si lit i bas diri kami, gelah ipeturah kami semangat ras idalanken kami i bas perbahanen kami. Biak mere e, ras pe enda sada kesangapen akap kami, banci kami mere asangken ngalo. Pasu-pasu enda Tuhan, gelah banci jadi sada keriahen ras kemalemen ate man kami kerina. I bas Kristus endam pengarapen kami ku lebe-lebeNdu. Amin.